Wali Kota Banjarmasin didampingi Wakapolresta Banjarmasin kembali meresmikan Kampung Tangguh Banua di kawasan Kelurahan Basirih, Banjarmasin Barat, wan Kelurahan Kuin, Banjarmasin Utara. Bubuhan rombongan disambut dengan lantunan syair Sinoman Hadrah baisukan Kamis 2 Juli 2020. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina didampingi Wakapolresta Banjarmasin AKBP Sabana Atmojo kembali meresmikan Kampung Tangguh Banua di kawasan Kelurahan Basirih, Banjarmasin Barat, wan Kelurahan Kuin, Banjarmasin Utara. Bubuhan rombongan disambut dengan lantunan syair Sinoman Hadrah baisukan Kamis 2 Juli 2020. Diresmikannya Kampung Tangguh Banua di Banjarmasin ini bertujuan untuk memutus mata rantai penyebaran wan penularan virus corona dengan cara membangun kesadaran warga. Mundur, Bapak Ibu sekalian. Tiga, dua, satu. Ya, terima kasih, Bapak. Wali Kota Banjarmasin, Ibnu Sina, menyatakan poin penting dari peresmian Kampung Tangguh ini adalah kebersamaan, tolong-menolong dalam melakukan pencegahan maupun penanganan terhadap wabah virus corona di Banjarmasin. Politisi PKS ini pun berharap seberataan pihak terkait nang kaya aparatur sipil negara, baik lurah maupun stafnya, dengan dukungan anggota Babinsa, Babinkamtibmas, Surveillance Kesehatan, Forum RT RW wan LPM harus berperan aktif wan mendahulukan kebersamaan. Menurut Ibnu Sina, hadirnya Kampung Tangguh ini tentu menjadi percontohan wan keberhasilan dalam penanganan penyebaran wan penularan virus corona, sehingga bisa diadopsi wilayah lainnya. Pemerintah Kota Banjarmasin mengucapkan selamat dan sukses untuk Kuin Belitung Utara yang hari ini kita resmikan sebagai Kampung Tangguh Banua yang keberapa? Semua ya? Ya, 52. Jadi luar biasa. Ini mudah-mudahan jadi kado terindah juga untuk HUT Bhayangkara ke-74. Ya. Kita doakan. Oleh karena itu, sekali lagi terima kasih. Ya, semoga dengan hadirnya Kampung Tangguh Banua di Belitung Utara ini menjadi upaya kita yang luar biasa dalam rangka melawan COVID-19. Baik, dengan mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim, Kampung Tangguh Banua, Kelurahan Belitung Utara pada hari ini secara resmi dinyatakan kita resmikan bersama-sama. Semoga tetap eksis, jaga terus semangat gotong royong. Dua hal hari ini yang harus kita Sementara itu, suatu daerah bisa disebut sebagai Kampung Tangguh Banua jika warganya sudah menyediakan posko kesehatan, posko penjagaan, rumah karantina, wan lumbung pangan.